na, a i'r werth theori gyntaf. Mi fyddwch chi angen darno bapur, pren mesur a ffensyl neu ddeiro. Da ni am ddechrau drwy greu pum llinell, ac enw'r pum llinell ydy yr erwydd. Gwnewch nhw tua un cm ar wahaniw i'w gilydd. Dachrau o'r gwylod. Llinell gynta. ail y drydedd, y bedwaredd a'r pumed. Mi fyddwn ni bob amser yn cyfri o'r gwylod i fyny. Pum llinell yr erwydd. Gnwch yn ddaclu sef llinell ar y dechrau. Yna da ni am greu y trebl clef. Dechrau yr ail llinell. Ewch rownd i fyny Reit i'r top, nôl i lawr, a throi. Dechrau'r yr ail i nell. Mynd o amgylch. Nôl i fyny. Reit i'r top. Nôl i lawr drwy'r canol. A throi. Triwch eto. Dechrau'r yr ail i nell. Mynd o amgylch. I fyny. Troi a nôl i lawr. A throi. O amgylch i fyny, troi'r gornel i lawr a throi ar un ola. Dechrau'r rai linell cofiwch, i fyny'r top nôl i lawr drwy'r canol a throi. Nesad o'n ni am greu erwydd arall. Ac mi fyddwn i'n dysgu enwau y nodau fydd ar y llinellau. Nawr, yr allwedd trebl neu'r trebl cleff. Dechrau'r ail linell i fyny lawr drwy'r canol a throi. Dyma fornodyn cyntaf ar y llinell gyntaf. Ac enw'r nodyn yma ydy E. Y nodyn nesaf ar yr ail linell, enw hwn yw G. Yna'r trydydd nodyn. A B ydy'r nodyn yma. Ar yr llinell nesaf, dyma ni D. Ac ar yr linell ola un, F. Da ni am greu erwydd arall. Pum llinell, dechrau o'r gwylod, a mi fyddwn ni'n dysgu enwau y nodau rhwng y llinellau y tro hwn. Gadewch chi'n ei greu y treble clef yn oeth yn rhagor. O amgylch i fyny, reit i'r top i lawr a throi. Y nodyn cyntaf Rhwng llunau llun a ddau ydy yf. Yr ail nodyn yn yr ail ofod ydy a. Y nodyn nesaf yn y gofod nesaf. C. Ar ola ydy e. Ffordd dda o gofio enwau'r nodau ydy creu brawddeg fachwirion yn defnyddio llythrenau y nodau. E, g, b, d, yf er enghraifft, elefant gwyn bydd dawel fori. Ac i'r nodau yf a c e, dyma frawddeg fachwirion arall. Fi a Catrin enillodd. Beth am i chi greu brawddeg bachwyrion eich hun er mwyn dysgu enwau'r nodau? Gobeithio i chi fwynhau y wers gyntaf, a wela chi tro